Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom, tsis hais hauv YouTube los yog hauv Facebook yom. Hnub no kuv Paj Ci yuav los hais ib zaj dab neeg rau nej mloog yom. Yuav los piav ib txoj dab neeg los yog ib txoj kev hlub rau nej tau mloog na. Txoj kev hlub muaj lub npe hais tias vim kuv txom nyem kuv thiaj li plam koj. Nws yog txoj kev hlub uas txaus tu siab thiab ntxim poob kua muag heev li cov phooj ywg. Ces zaj dab neeg ntawd yog zaj dab neeg tu siab thiab txaus tu siab tiag tiag li vim hais tias yus lub neej txom nyem ces tus neeg yus hlub los yeej yuav tsis nrog yus nyob yam nkaus na. Yog li ntawd kuv yuav los piav txoj dab neeg no hais tias vim kuv txom nyem kuv thiaj li plam koj. Kuv hais xwb ces kuv kua muag twb yuav poob li os lawm. Txaus tu siab tiag tiag li. Es nej los nrog kuv mloog zaj dab neeg no seb kuv yuav piav mus zoo li cas. Zaj dab neeg ntawm no ces nyuam qhuav tshwm sim tsis tau ntev los rau 2019 no xwb na. Kuv tau muaj ib tug phooj ywg, nws txoj kev hlub zoo tshaj plaws li. Tiam sis vim txoj kev hlub nyob deb thiab yus txoj kev txom nyem yus thiaj yuav tau plam tus neeg yus hlub mus. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tus phooj ywg thiab kuv wb nyob ua ke. Yog li ntawd nyob rau hauv peb lub zos nws tsis muaj xav nyas yom, ces kuv tus phooj ywg wb thiaj li yuav tsum tau taug kev mus nrhiav qhov chaw muaj xav nyas. Nyob rau sij hawm ntawd wb kuj tsis muaj tus hlub thiab, wb thiaj li taug kev mus nrhiav tus hlub, los yog hais tias mus nrhiav qhov chaw muaj xav nyas es wb yuav mus tham xov tooj los yog hais tias pais kov fev nrog rau cov phooj ywg nyob rau kev deb. Yog li ntawd kuv tus phooj ywg thiaj li tau los paub nws tus hluas nraug. Yog li ntawd nws tus hluas nraug kuj yog ib tug neeg hais lus zoo thiab siab zoo kawg nkaus li thiab. Yog ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tus phooj ywg wb thiaj li tau tuaj pem nyob rau qhov chaw muaj xav nyas. Ces nws thiaj li tau sau ntawv rau tus hluas nraug ntawd. Ces tus hluas nraug ntawd los kuj tau teb nws thiab tus hluas nraug kuj hais lus zoo zoo rau nws. Ces nkawd kuj sib paub los li ntawd los, tiam sis nkawd kuj tsis tau muaj txoj kev xav tias yuav ua nkauj nraug yuav sib hlub sib tham muaj siab li na. Tab sis sij hawm dhau mus li ib lub hlis ntawd, ces kuv tus phooj ywg cia li pib nyiam tus hluas nraug ntawd lawm. Kuv tus phooj ywg lub npe hu ua Nag, ho tus hluas nraug ntawd lub npe nws hu Koob. Yog li ntawd thaum uas Koob thiab Nag nkawd tau sib tham lawm, Nag kuj hais lus zoo rau Koob, Koob kuj hais lus zoo rau Nag thiab. Tiam sis tom qab thaum Nag paub hais tias Koob yog ib tug neeg uas siab koob heev li, Koob tau tham ib tug hluas nkauj Hmoob Meskas thiab, Nag tu siab tshaj plaws, tiam sis Nag kuj siab ntev rau Koob kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd Koob thiaj tau hais rau Nag hais tias yog Nag hlub Koob tiag tiag kom Nag yuav tsum siab ntev rau Koob. Koob tus hluas nkauj Meskas ntawd los laus lawm, Koob tsuas yog lam tham ntxim nyiaj ua si, tham laug hnub laug hmo los pab Koob xwb vim Koob lub neej txom txom nyem. Lub sij hawm ntawd los Koob yeej tseem kawm ntawv, Koob tseem yog ib tug tub kawm uas kawm twb yuav tiav los nyob rau 2020 no lawm thiab. Yog li ntawd Nag thiaj li tau siab ntev rau Koob, nkawd sib tham los twb yuav tau li ib lub xyoos. Tom qab no ces Nag ho tuaj nyob rau hauv Vias lawm, tiam sis nkawd kuj sib paub ntev ntev lawm thiab, nkawd sib paub nyob rau lub zos Xyoob Iab, ho Koob nyob rau lub zos, kuv tsis paub hais tias nws nyob rau qhov twg, tiam sis tsuas paub hais tias nws nyob rau hauv xeev xwb. Ces nkawd kuj sib paub los li ntawd ib ntus, sib tham muaj siab hais lus zoo los li ntawd thiab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd Nag los kuj hais lus zoo rau Koob. Thaum Nag paub hais tias Koob ho los muaj ib tug hluas nkauj lawm thiab, Nag yeej tu siab tshaj plaws li. Tiam sis vim Nag yeej hlub Koob tiag tiag li, Nag thiaj li yuav tsum siab ntev rau Koob txhawm qhov kom uas Nag tau Koob nkaus xwb. Nag ua zoo zoo rau Koob tsis ntev, thaum uas Nag tuaj pem nyob rau hauv Vias lawm, ces Koob kuj tau ua zoo zoo rau Nag thiab. Koob hais rau Nag hais tias Koob yuav tuaj saib Nag nyob rau hauv Vias, ua rau Nag tos Koob ib vas thiv dhau ib vas thiv, ib hnub dhau ib hnub dhau mus ua hli lawm. Yog li ntawd, lub peb hlis ntuj uas twb yuav txog lub plaub hlis ntuj no lawm, Koob thiaj li tau tuaj mus saib Nag nyob rau hauv Vias. Lub sij hawm ntawd Nag los kuj tseem hauj lwm thiab. Koob tuaj, Koob hais tias kom Nag mus ntsib Koob. Yog li ntawd, lub sij hawm ntawd Nag thiaj tau mus ntsib Koob nyob rau tom ntug Kheej Khoom nyob rau hmo ntawd uas Nag mus hauj lwm los. Tab sis nyob rau hnub ntawd Koob kuj tsis pub Nag pem hauj lwm lawm thiab. Yog li ntawd Nag kuj tsis tau mus hauj lwm li, ces Nag kuj los nyob hauv tsev, Nag tsis tau mus hauj lwm lawm. Yog li ntawd ces Nag tus huam nab thiaj tau hais tias, yog li ntawd ces kuv tsis yuav Nag ua hauj lwm lawm, muab Nag rho tawm es Nag tsis tau hauj lwm ua lawm. Yog li ntawd lub sij hawm uas Koob rov qab los mus tsev ua rau Nag tu siab thiab Nag quaj tshaj plaws, txawm tias Nag yuav poob txoj hauj lwm, yuav poob nyiaj txiag, tsis tau ua Nag cov nyiaj txiag ntawd los Nag yeej tsis tu siab li. Tsuas yog hais tias Nag tsis plam tus neeg uas Nag hlub, Nag tau nrog Nag tus hlub nyob kaj siab lug xwb. Tiam sis sib ncaim tsis ntev xwb Nag kuj tau mob thiab. Yog li ntawd thaum Koob thiab Nag nkawd sib ncaim los tau li kaum tawm hnub xwb ces Nag pib mob lawm. Yog li ntawd Nag mob los twb yuav tau 20 hnub, ces Koob tau hais rau Nag hais tias yog hais tias Nag muaj mob xws li qhov Nag hais tiag tiag ntawd, thiab yog Nag hlub Koob tiag tiag, ces kom Nag yuav tsum ua yam Koob hais, Koob thiaj ntseeg hais tias Nag yeej hlub Koob tiag tiag li. Yog li ntawd Koob thiaj li tau xa nyiaj los rau Nag lub sij hawm Nag nyob hauv Vias. Yog li ntawd Nag thiaj li tau ncaim peb los mus lawm. Nag tau los pais kho Nag, ces Koob tus pog txawm tau hais rau Nag hais tias lawv xav kom Koob tau ib tug neeg muaj nyiaj thiab yuav tsum tsis txhob txom txom nyem thiaj yuav pab tau Koob lub neej. Nag tau teb rau Koob pog hais tias yeej tsis ua li cas li, kuv yeej pom hais tias Koob txom txom nyem thiab. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd Nag thiaj tau teb rau Koob pog hais tias yeej tsis ua li cas li. Txawm hais tias Koob tsis yuav kuv los Koob pab kuv li kuv yog Koob ib tug muam xwb kuv yeej zoo siab lawm. Thiab kuv yeej zoo siab qhov kuv los paub Koob lawm kuv yeej tsis xav li cas. Lub sij hawm ntawd Koob pog hais li ntawd tag ces Koob pog kuj tau sawv mus lawm. Ces Nag thiaj li tau zaum ntawm ntug cub, ces Koob los txog Nag thiaj li tau quaj quaj rau Koob hais tias lawv twb tsis pom zoo Koob thiab Nag nkawd sib tham, yog ua cas Koob ho dag Nag thiab. Koob hais rau Nag hais tias ntawd yog Koob lub neej xwb tsis yog hais tias yog lwm pog lub neej. Koob yeej hlub thiab nyiam Nag lawm ces Koob yuav hlub Nag lawm xwb, Koob yuav tsis hlub leej twg lawm. Tiam sis lub sij hawm dhau mus tsis ntev tau li ob peb hnub, ces Nag tus mob los kuj zoo zog lawm thiab. Yog li ntawd Nag thiaj li tau rov qab nqis los, rov qab los pais rau hauv Vias lawm. Thaum uas Nag rov qab tuaj pais nyob rau hauv Vias lawm ces Koob tau xa Nag rov qab los pais rau ntawm Khiau Tsheb. Yog li ntawd Nag los txog ntawd thaum uas yuav pib tsheb tag lawm, Koob yuav tig rov qab los. Ces Nag thiaj li quaj quaj rau Koob, ces Koob kuj muab tau Koob ib txoj phuam rau Nag thiab. Koob hais rau Nag hais tias yog muaj txoj hmoo ces yuav tsum sib ntsib xwb, yog hais tias tsis muaj txoj hmoo ces yuav tsis sib ntsib ntxiv lawm. Tiam sis Nag kuj tsis paub hais tias Koob yuav muaj ib nplooj siab phem siab dub tag npaum li ntawd rau Nag thiab. Yog li ntawd, lub sij hawm ntawd ces Koob muaj hauj lwm ces Koob kuj rov qab lawm, tshuav Nag lawm xwb. Lub sij hawm tsheb tawm ces Nag kuj rov qab los. Lub sij hawm Nag rov qab los ces Nag hu xov tooj rau Koob, ces Koob tsis tshua teb Nag li lawm. Txawm Koob teb Nag los Koob teb tsawg tsawg lawm xwb. Ib txwm nkawd txoj kev hlub, ntawm txoj kev hlub ib txwm uas Koob muab rau Nag, Koob yeej hlub hlub Nag tsis pub Nag tu siab rau Koob li. Tab sis Nag ncaim Koob mus tsis ntev xwb Koob kuj tau paub ib tug hluas nkauj tshiab lawm thiab. Yog li ntawd Nag kuj tau rov qab los nyob hauv Vias tau li ntawm 10 hnub xwb, los Koob kuj rov qab mus tham tau ib tug hluas nkauj tshiab. Koob cov duab hluas nkauj uas Koob mus tham ntawd Koob xa txhua txhua daim tuaj rau Nag. Yog li ntawd Nag tau tu siab heev li los Nag xav hais tias Nag nyiam Koob thiab hlub Koob tiag tiag lawm ces Nag yuav ua siab ntev nyob tos Koob. Txawm Koob siab coob coob los Koob yeej ib txwm hais rau Nag tas li hais tias Nag yog tus zoo thiab yog tus siab loj siab dav siab ntev tshaj plaws lawm. Koob yeej xaiv Nag xwb, kom Nag ua siab ntev tos Koob, Koob kawm tag Koob nkawd mam li sib yuav. Koob hais lub sij hawm rau Nag tos Koob yog ib lub xyoo rau Nag thiab Koob nkawd sib yuav xwb. Yog li ntawd Nag thiaj tau cog lus rau Koob hais tias Nag yuav tos Koob kom txog li 5 lub xyoo Koob hais Nag lawm. Tab sis dhau mus tsis ntev xwb ces nag lub xov tooj kuj tau poob dej tuag lawm thiab, ces nag hu tsis tau rau Koob los tau li twb yog muaj 20 hnub, twb yog laib li ib lub hlis lawm. Ces nag kuj ho rov qab mus yuav tau ib lub xov tooj tshiab. Lub sij hawm ntawd ces nag tus npawb xov tooj los kuj tau pawv los mus lawm thiab, nag kuj cwb tsis tau Koob tus npawb xov tooj li. Nag tau mus tshawb txhua nrho Koob cov phooj ywg los yog hais tias Koob cov Fev qub. Nag mus tshawb txhua nrho los tsis pom Koob nyob rau hauv li. Koob cov Fev qub ces Koob twb tsis siv tag lawm, Koob twb ho los mus siv ib tug tshiab lawm thiab. Yog li ntawd ces nag thiaj li nrhiav tsis tau Koob. Tab sis nag ho paub Koob ib tug hluas nkauj thiab, yog li ntawd nag thiaj tau sau ntawv rau Koob tus hluas nkauj ntawd hais tias, nag thiaj li sau ntawv rau Koob tus hluas nkauj hais tias, nag tsis tau Koob tus xov tooj lawm es nag xav tau Koob tus xov tooj. Koob tus hluas nkauj ntawd thiaj li xa Koob tus xov tooj tuaj rau nag. Nyob rau hmo ntawd nag sau ntawv rau, ces nws kuj tsis qhib xov tooj lawm thiab. Nyob rau tag kis ntawd Koob rov qab qhib xov tooj, Koob kuj teb nag li. Yog li ntawd nag thiaj tau hu mus nrog Koob tham, ua rau nag zoo siab tshaj plaws uas nag rov qab tau nrog Koob tham. Tiam sis Koob kuj tau hais lus txawv txawv rau nag lawm thiab. Yog li ntawd nag thiaj li nug Koob hais tias yog li cas Koob hais lus txawv luaj li. Koob kuj hais rau nag hais tias Koob muaj hauj lwm yuav mus es Koob maj maj xwb, kom nag txhob xav li cas. Es Koob mus hauj lwm lawm ib pliag zoj Koob sau ntawv thaum twg ces kom nag hu Koob rov qab. Ces Koob thiaj li tau caij tsheb tawm ntawm Koob lub tsev ntawd uas Koob nyob ntawd pais rau ntawm qhov Koob hais tias Koob mus hauj lwm ntawd lawm. Yog li ntawd Koob tau caij tsheb mus li ib xuab moos ntawd, ces Koob kuj tau sau ntawv rau nag hais tias kom nag hu Koob. Tab sis cas lub sij hawm uas nag hu rau Koob ntawd ho tsis yog Koob teb lawm, yog ib tug poj niam teb lawm. Ces nag thiaj tau hais tias koj yog leej twg ua cas koj ho los teb Koob lub xov tooj, kuv xav nrog Koob tham. Ces nws hais rau Koob hais tias nws yog Koob tus hluas nkauj, es Koob thiab nws nkawd ob leeg siv ib lub WhatsApp lawm xwb. Ces txawm leej twg yuav sau ntawv li cas rau Koob los nws yeej pom yeej paub tag li. Yog li ntawd nag kuj tsis ntseeg li. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd nag yeej hnov hais tias Koob yeej hais lus nyob rau ntawm tus hluas nkauj ntawd ib sab thiab. Nag thiaj li tau hais tias nag thov nrog Koob tham, tiam sis tus hluas nkauj kuj tsis kam li thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd nag kuj tu tu siab rau nag tus kheej hais tias yog vim li cas Koob thiaj li ntawd rau nag. Tus neeg ib txwm nag hlub tshaj plaws li, cas thiaj li ua tau li ntawd. Yog li ntawd Koob tus hluas nkauj ntawd thiaj tsis kam nrog nag tham lawm. Ces nws tau muab xov tooj tua lawm, yog li ntawd ces twb ntev ntev li 30 tawm nas this, Koob mam li rov qab hu rau nag hais tias twb yog hais tias Koob tsis khoom, es nkawd yeej ob leeg siv lub WhatsApp tiag tiag li. Es lub sij hawm nag hu ces Koob tsis tau khoom teb ces nws thiaj li teb nag lawm. Tab sis nag kuj tsis xav li cas thiab, nag yeej quaj quaj kawg nkaus rau Koob los nag yeej tsis xav li cas, nag xav hais tias tej zaum Koob ua li yav tas dhau los thiab xwb. Tab sis dhau li qhov ntawd los lawm, ces nag hu npaum li cas los yeej tsis ntsib Koob li, tsuas yog ntsib Koob tus hluas nkauj lawm xwb ces Koob cia li pib ua rau nag tu siab, tsis hu nag, nag hu mus los tsis teb, sau ntawv los tsis teb li lawm thiab. Txawm hais tias nag yuav sau ntawv npaum li cas rau Koob los Koob yeej tsis kam teb nag li lawm. Yog li ntawd muaj ib hnub nag thiaj li rov qab hu tau rau Koob, Koob teb nag. Ces Koob hais rau nag hais tias nkawd txoj kev hlub kom muab tso tseg lawm xwb, ntshe yuav mus tsis tau lawm. Tiam sis lub sij hawm ntawd Koob tus hluas nkauj kuj tseem nyob rau ntawd thiab. Nag tsis pom qab yuav hais li cas vim nag mob siab heev li, txoj kev hlub Koob yuav muab tso li ntawd ua rau nag mob siab tshaj plaws li. Nag thiaj li tau hais rau Koob hais tias thov kom Koob tsis txhob tso nag, yog Koob tso nag lawm nag yuav ua li cas. Tiam sis Koob kuj tsis paub yuav hais li cas rau nag thiab. Koob tsuas hais rau nag hais tias kom nag txhob tu siab, hluas nraug muaj coob coob kawg nkaus li, nag mam li mus nrhiav. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd ua rau nag lub neej tsaus ntuj nti xwb, tsis paub yuav mus rau qhov twg thiaj li yuav muaj tus yuav pab tau nag. Dhau li ntawd los tsis ntev los Nag yeej tseem tso tsis tau Koob li, Nag thiaj li tau hu mus rau Koob. Lub sij hawm ntawd Koob thiaj li tau tso Koob tus hluas nkauj rau Nag saib. Koob thiab Koob tus hluas nkauj nkawd nyob ua ke sib hnia sib khawm rau Nag saib, thaij duab xa rau Nag saib ua rau Nag quaj kawg nkaus li. Lub sij hawm dhau los ntev kawg nkaus Nag yeej tseem nco ntsoov Koob xwb. Tiam sis vim yog Nag ua tsis tau li cas lawm, Nag thiaj li xav paub qhov tseeb hais tias yog vim li cas Koob thiaj ua li ntawd rau Nag. Nag thiaj li hu mus rau Koob hais tias Koob puas tseem hlub Nag, thiab Nag yeej tso tsis tau Koob li. Koob hais rau Nag hais tias kom Nag tsis txhob tu siab, vim Koob muaj Koob tug lawm. Yog li ntawd, Nag kuj tsis paub yuav hais li cas rau Koob li, Nag tsuas yog quaj quaj rau Koob xwb. Koob hais rau Nag hais tias vim yog txoj kev txom nyem, Koob thiaj li tsis xaiv Nag, ua rau Nag tu tu siab. Koob tau hais rau Nag hais tias Koob thov kom Nag mus zoo mus ntsib tus hlub Nag xwb. Ho ntawm Koob ces Koob twb muaj tus hlub Koob lawm, ua rau Nag tu siab heev li. Nag thiaj li txiav txim siab tawm ntawm Koob lub neej mus. Txawm tias Nag yuav nco Koob npaum li cas los Koob muaj Koob tus zoo zoo lawm. Nag thiaj li txiav txim siab nyob ib leeg los txog niaj hnub nim no Nag. Tiam sis tam sim no los Nag kuj muaj ib tug hluas nraug uas zoo rau Nag thiab hlub Nag lawm, tab sis Nag yeej tseem nco ntsoov Koob tsis ploj li, vim hais tias Koob yog tus neeg uas ua zoo thiab hlub Nag tshaj plaws li. Tab sis ua cas thaum kawg Koob ho yog tus uas los tsim Nag lub siab mob tshaj plaws li thiab. Nkawd txoj kev hlub ces Nag tsuas hais txij li no rau kuv ces kuv tsuas paub txij li no thiab xwb. Kuv tsuas piav li qhov kuv paub rau nej mloog xwb. Yog hais tias lwm zaus muaj dua kuv mam piav rau nej mloog dua, sib ntsib dua.